Паян ирпе ирех ҫул ҫинче чӑрмавсем сиксе тухиччен ҫеҫ тӗп хуламӑрти ҫулсем ҫине юр тасатма 153 ятарлӑ техника тухнӑ. Ир-ирех 2000 яхӑн ятарлӑ ӗҫченсем кӗреҫе тата ытти ӗҫ хатӗрӗсене алла илсе юр тасатма пикеннӗ. Ҫулсем ҫинче кӑлтӑклӑ самантсем сиксе ан тухчӑр тесе пӗрлехи диспетчер службинче лару-тӑрӑва тишкерсех тӑраҫҫӗ. Кунта видеосӑнав камерисем хулари кашни картише, кашни ҫула кӑтартаҫҫӗ темелле. Ҫакна май юр ӑҫта ытларах чӑрмав кӳнине тӳрех курма пулать. Унсӑр пуҫне хулара пурӑнакансем ытти ыйтупа та кунта шӑнкӑравласа тухма пултараҫҫӗ. Эпир пӗтӗм ытти организацисене тӗрӗслесе тӑратпӑр. Водоканал, теплосети, ытти организацисем, управляющи компанисем мӗнле ӗҫленине пире халӑхсем, халӑх звонить туса пӗлеш, мӗнле если мӗнле отключенисем пур, мӗнле ӗҫсем пур паян пурне те. И жалобӑсем пулсан эпир сене хӑвӑртрах туса тӑрӑшатпӑр. Синоптиксем сивӗтессе маларах пӗлтернӗ май ҫулсем ҫине ятарлӑ хутӑшсем хӑйӑр таврашӗ ирпе 3-4 сехетрех сапнӑ. Апла пулин те ҫулсем ҫинче ҫуран ҫӳрекенсен те, руль умне ларакансен те асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Шеверова, Сергей Емельянов.